Hi friends, welcome to back my channel. Hi no hi norokno ani channel o lamsogo. Franchong ang miani simi taksak joratei hobiango berai thang kitei sabuni nogo thangka norokno gai manane haike video no skip khayawi puilani simi paithak jora nai tongri haidinke norokno ang phunogano ang liao bajaga thangka. Go bohgani location gajung bike ni hokoni kagus pai thangkani jing yango phailaija go hobo khaimani official gajung o jaga o pai kha jing tabo jaga ni pai thangai shopping mall o thanglai home shop gai go jang home shop shop paijak eko ang kichayango LIC talangnani hini nai tongo iko hingkang LIC simina talangnai teani logi songai ngo nai tongo hingkang yango iko haino video ti sai tongkha iko rok o jaga bebang no manthogo mungsama yahni kuroi ko ayango ani logi song bil khai tongo mani tlangjak na sinai di ko jaga joto no manthogo sapanoi tinini jarai rongna relax hingke bathroom rongni rok je saman nangmani oro bebak no mano iko yango hingke dud rok sapan rok nango gango jakani charani bagai relax kaisa talangnai gai mankhe talangnai nugya singgi tongo 12 manni 12 manni naituknai gayang mankhe talangnai nasinai diko jaka bebang na manthugon sinjanggo shopping khalina bagai phaija gone phaya balkha khuayo sing tabuk shopping nai mukteng bazaro kam to goyang moi kheteng phalma dige shopai kya sabji lai pata hamarok tongo te milok rok chakumra borsok te dalok rok dalok hingke to ang hamjakya kenai nei yango te bobiskango thangai tam moman bebak no dalok mangno bisinugo go bela sorok lopia sobai rok phantok rok milok mang kebang kupnugo naigrana tam tlang noi kani logi songoro pathaka tam tlang no naigna donia tlang nani hini sawo nai besakhen Saimalia orwo 50 taka ni hini sawo hingke jung oro tlang liya teko binjaga tlang nai to o jaga rogo joto khulok jogya ko borok phaye ko 4ta sibaji tongkho ba khulogya ko geja dai jung o jaga tlang sinai gayang tokti bo kicha tlang nani hinai wansumani ko jaga tokti mantha orbo niya gulo jung ko makhai ang hingke tabu jol pui tlang nai ang hamjago jol pui hingke hingke tabu koro jol pui nanai o jaga ang jol pui talangnai 500 gram skai nongo ang tabu jol pui sai tongo jol pui ang 500 gram talangnai hinai mani ang asak talanglia tangi hingke amsak khamyamo Orni bagai 250 gram no tulang sinai next time roko bazar phaikan ke ang tulang noi omsek no tabuk banjo jaga rang rupemen ya gulo nogo thamnai tabuk jamra kothok chalai nai to jage chalai nai সদস্য বাগমান আসরি ko ni mutam
Tutoy. Ngon ke basko. Ibe jom. Kip nai hingga iko. Bon bisi sab sak. Ramna zahare. Hai friends, totono pungka hamya pero ang nongi friends binti kita sa ang baba sunaro khaijak kitchen tabok tok talang nani nai tonggo basai songni chinaro mai chalai nai hati pin tok nai lengana ai ja phulu paila jemi te nong tok la ma jeng jeng miawa bernani khaijak gai sentini khangai Kumani kaum pai sini kupaya ko Mia kok suwi kangkat kumani Uma Mas mangning nala Te masak upur Ih kok kisahnya aja Mau kecam Guys jangan mau kalang naik kok Baf nugi Nugi kok Aja. Iko musun talangai. Busuk koi kiziro kano sadi friendsom. Angase anda zakre. Hui. Sunga sinai bile. Oi phari. Sama. Talangka. Busuk basai. Ani kini ni video blog no moi songmani bisingti khaino pairi sinai friend jong norogani video no hamjaka hangkai like redi hangke mo hai video ketal nainani musung khangka hangke subscribe video bell icon press khainani ta pokti totono hambai